Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayî, ma bi yewna yew bernameyê Panorama ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz avûkat Sidqî Zîlan o. Mamosta, ti xêr amê, sarê şima ser amê. Xeyrî mond bi kek. Belê temaşekerdoxê erjayî, ma no bername de, yanî pêroyî, behsê rewşa kulturî, ziwan, sosyolojîk, aborî yê kirdan bikerê. Semedê ko mamosta Sidqî Zîlan yew mudet o pa çend embazana mintiqa de gêreno, dew dew, navçe navçe, mîyanê kirdan de gêreno, xeylek tecrubeyî arêdayî, ma înan ser o qisê bikerê. Verê cû ez wazena tayê bîyayê muhîm ke na aşm de bîyê, tarîhê Kurdîstan de, aşma Temmuzî de bîyê, behsê înan bikerî. 4 aşmê Temmuz 1992 de Kurdîstana Başûr de Parlamentoyê Kurdîstan ame awankerden. 5ê Temmuz 1968 de serekî Partîya Demokrata Kurdîstana Tirkîyeyê, avûkat Faîq Bucak ame kiştiş. Ancî 91 de, 1991 de Vedat Aydın Diyarbekir de ame kiştiş. Ma hemîyan nika nişkenê vacî helbette. Ancî Alîşer û cinîya ey Zarîfe Xanim na aşm de 1937 de ame kiştiş. Yo çîyo tarîhê Kurdîstan de zaf muhîm o, komkujîya, qirkerdişî Gelîyê Zîlan o, 13 Temmuz 1930 de Gelîyê Zîlan de, yanî dormarê Arî Ercîş de, şarê ma ancî bi tîyaranê tirkan, bi panzeran, bi çekanê giran ê tirkan a ame qirkerdiş. Yew gelî de heme dewî kî a mintiqa de bî, amê xirakerdiş, amê vêşnayîş û şarê îtay ame kiştiş. Ma înan, ma waşt înan bi kilmkî biyarê xo vîr û merdenî ma, rehmetîyanî ma yad bikerê. Belê, mamosta, wazenê no derheq de to vajî, no ma direkt dest bi temaya xo bikerê. Veng name. Veng tu girewta yo? Ha, veng yeno, kerem ke, veng yeno. Veng şima yeno. Belê, segi mi vercû va, yew mudet o, yanî çend serrî yo şima çend embazana sey heyet Kurdîstana Bakur de gêrayîşan virazenê. Yanî armanca ku aysena nê gêrayîşan, şima semedê dersa weçînayete ya propaganda kenî, wazenê şar îkna bikerî ku qicanê xo bişawê dersa weçînayeteyê. La ancî muheqeq amancî bîn ê nê gêrayîşî estî, ancî şima çi wext, bi çi amanca, bi çi motîvasyona dest bi nê gêrayîşan kerd û kam esto nê heyetan de? Belê. Şima zî na xebata zazakî ma weşêr zonî, şima, keda şima zî esta. Yanî klasîkî zazakî xebata klasîk ayrî, feqet ina xebata moderne, şima zonî 96 de şima dest pey ke, diaspora de gruba xebate Vate, 97 de şima zonî kovar vecîya, û badî xebatî geş bî. Ma zî Diyarbekir de, wexto ke yew heyat siyasî, sosyopolîtîk normalîze bi, 2010 de komela Ziwan.com ay çax ma ronay, ombazon zafî bî, keda ombazon zafî bî. 11 de zî Newepel, xestey Newepelî hewna ombazon reyra ma vet. Komela ma hetûn eyro zaf toy, yanî faalîyet da. resmîyet de bîla fasila hetan eyro xizmet kerdo. Ini dersê vîcînayey hem kurmancî, zazakî sewna zonon zî, ino heq 2012 de dewlet ino heq da. Feqet fîîlîyat de zaf ay kerdî. Yanî nêwaştê burokrasî dewlete, seba ke Ewropa de, Miletî Yewbîyon de, toy platformê beynelmînel de xo heqlî veynî, vacî ma heqê kurdo peyderpey donî ma daw, yê tercîh nêkenî, ay nêkenî. Bi raştî aktorê may serekey, partî, sendîkay, melemo, argumanî yê zî, yanî vonê ma perwerde bi ziwanê dayîke wazenê, feqet ino dersê vîcînaye vonê xapînayîş o, yanî raştey enê vate zî esta. Ma zî vonê meslehetê milete ma zî esto. Hetonî ki ma nîşay heme dest fînî, inê heqê ki nêmcetî zî dewlete day, ma inê zî îstîfade bikî. Bi ino mantiq ma hereket kenî. Ina tengone biney dinya viraze, pandemî, badî zî deprem, in meseley, şima zonî, 30-40 heb bajarê, zafî zî bajarê Kurdîstanî bî. Zirar dî, ma navbir da bi xebate, ina xebatay kulturî. Feqet badê 2023 de ma dest pey ke ma va ma veynî rewşe, yanî mektebî zî girewt. Şima zonî wexto ke pandemî bi mektebî zî girewt. Yanî mekteb zî çin o. Em çi bi sana? Ma va veynî rewş senîn o, nê di hîrê serron de rewşê Tirkîya bedelnayîş virazîya, milete ma zî mutlaqa. Şima zonî, Zazay ma, Kirdê ma, yanî Mutkî ra bigî hetonî Muş, hetonî Warto, hetonî heta Aksaray zî hewt hebî dewê ey însonanê ma estê. Hetonî Sêwas, Zara, ay cay ra. Hetê Ruha ra Soreke, Qerecedağ, Diyarbekir de, yanî sahayê zaf genîş a. Toy cayon ma Kurmoncî, ma têmon de xo ra, ma heme Kurd ê. Toy cayan zî însonê ma sewna însono reyra, cîronê yeney ma vacî, heme ca de estê însonê ma. Badê zî wexto ke însonê ma saray newir de, neway ra pey, dewlete Tirkîye dewê ma, 4000 dewê ma vengî kerdî, veşnay, însonê ma şî metropolê Tirkîye zî. Nika Adana, Mersin, Antalya, Îzmîr, Salihli, Manîsa, Îstanbul, heme ca, toy cayan verî zî bi, toy cayan zî bi mîlyonû însonê ma hinî inca dîaspora de esto. Hem dîaspora de esto, hem zî metropolê Tirkîye de esto. Caw ke ma şînî memleketê ma, yanî ma vonî Kurdîstanê Bakurî de ma heme ca zî nişnî resî. Yanî mesela grûbê bîn zî ma zafêr zî xebetênî. Inî komelê ke ma pîya îstîşare kenî, Ziwan Kom, mi behs ke, Stêrka Bakur, bi tirkî Kuzey Yıldızı Vakfı, yew weqif, Profesor Aziz Yağanî îdare kenî. Yew zî Dil Kurd, yanî Hez Kurd yew beş yine. Dil Kurd, inî heme hîrê komelî ma pîya xebetênî. Wexto ke ma heyet zî şonî, heyet ma zî, înî kum raşt ome, ma hîrê tenî, çer tenî, ponc tenî, şeş tenî, ma pîya şonî saha. Sewna zî Çewlîg de zî yewna grûb bîn zî xebetînî. Mesela kovara Vîr, akademîsyenê Unîversîteyê Çewlîgî yî zî xebetînî. Murat Warol yî zî baş xebetînî. Weyra zî gedey ma, yanî xwendekar zaf tercîh kerdî maşallah. Diyarbekir zî 5000, unsar bi 8000 tercîhê Kurmancû Zazakî pîya. Caw ke ma gere nome biko, Çunguş, Çermik, Erxenî, Gêl, Pîron, Hêni, Maden, Xulaman, Mêran, yanî Arıcak vonî. Inî ma weş geyra, yanî ray ke ma şî, di ray ma şî, hîrê ray ma şî, ma şî yew qeza mîsal evajo, ma şî mesela Maden, ma verî şî muftuluk, Yanî selamu aleykum Diyanet, ma va îşte xutbe kurdî bo, yanî zazakî bo, ekserîyet weyra zazay, kurmancî bo. Rewş şima, şima çi hewa ewnînî? Muftî zî kurmanc bi, va baş beno. Feqet va rojev, yanî şima zonî verî wexto ke 10 serrî verî, yanî mojna, badê dewlete û, yanî sîyasetê kurdon sereke pê nêke, yew tengasî virazîya, yanî de facto virazînî nî çî. Mewzuat çîna dewlete. Feqet enis imsar yew nermayî hewna virazîyaya, ma ena rê zî îstîfade ke. Ma badê muftulî ma şî belediye. Belediye zî eleqedar. Ma vonî kulturî ay herîmî belediye gere war vecîyo. Kultur zî sereke zonê ma, ziwanê ma. Wexto ke ma derî îzah kenî, belediye rê zî ma vonî mesela sosyal medya, hesabê şima sosyal medya, şima şînî zazakî, kurmancî, tirkî, îngilîzî, sewna zonon zî binusî. Şima şînî kurs bidê, şima şînî muzîk îcra bikî, zazakî, kurmancî, nêla, tu belediye koroyên estî. Muzîk îcra kenî. Yanî gedon rê estî, tasawuf kursu estî, halk kursu turî, yanî xizmet yî zî şînî bikî man. Ma şin mektebo, ma şin mudurîyetî perwerdeyê heti. In dersê vicînayîş, ma van dewletin heq daw, şima zî biney xeyret bikinî wa averey virazî wa gedey ma nizon xu vîr nêkey. Ez ino hususî va, caw ki ma şî ya mudurê yeni ya kurmunc bi ya zazay bi. Yanî însonê ma heme ca de kadro yin zî estî. Yanî şînî in derson bidî. Zonî zî, yanî zonî, zonî. Ma mektebon zî caw ki ma şûnî mektebî îmkonê ma hatin bi, mesela ma şonî yin zîyaret kenî. In mektebî monin, ortaokul vonî. In dersî vîcnay ay. Ma vonî wa bibi mecburî in ders, ma ena zî vonî. Mesela burokratî wextê ma veynenî. Ma vonî ma ena wazenî. Wa bibi mecburî wa, ew saet yin zî wa zeydî. Ew wa lîse de zî bibî. Normal ayo ki gede saronê verêno wexto destpêkê de şono bi ziwanê xo, yanî ziwanê dayikta xo, ey mileta xo perwerde bo. Feqet maalesef Tirkîye ina 100 serre û verî înkar ke, badê qedexe ke, sadece ay xebata ziwanî ke, kulturî ke de tengasî derî viraştine. Heta ma vacî to însonê ma zîndon de zî heyatini vêrt. Yanî tada pîl kerd. Feqet in serun peyeno diritî ken. Yanî hukmat hem ay heqî kaxizî ser û Ma bîyame ay ser o kekê ez. Îta yo di persun persî. Îta yo di persun persî, bacê ma ênî aye ser. Nayê komelê ke to va Sterka Bakur û Dilkurd, texmîn kena. Yanî merkezê înan ho Diyarbekir de o, ya başka cayan, bajaranê bînan de zî estî, yan tenê Diyarbekir de estî? Enî hemeyê sazî zî merkez Diyarbekir de yew şubeyên halî hazir esto. Dilkurd a vun qey sewne zî şubeyên estî. Feqet ziwan kom ey ma Diyarbekir merkez ma gînî, feqet heskerdoxê ma estî, ay ki diyalogê ma estî, partnerê ma. Stêrkê Bakur yo zî Diyarbekir de weqf o. Yanî dernek nê, weqf o. Ina di serr, hîrê serr faaliyet de baş xîzmet kenî yê zî. Sewne zî wina bixebet. Hina zaf? Sterka Bakir kam ware de xizmet kena hina zaf? Yin daha akademîsyenî, akademîsyenî, profesorî estî, mamosteyî estî, xwendekarî estî. Daha rapor, raporon nusenî, amade kenî, önerî kenî sazîyon rê, dewletî rê, îlmî xebatî kenî, ay rapor zî ma rê benî baş, yanî ma bingeh qebul kenî. Mesela rewşê dinya senîn o? Mesela yew mijar de ma vajî. Pedagojî muhîm o. Yanî pedagojî ma ge çi hewa nuzdî însonon bi gedon bi. Zonê dayik çi hewa xelesîno? Zonê ma ke dewlet war nêvecîna, ma zî bindest î. Yanî in îstîfade kenî, yanî îlmî, pedagojîk xebati, raporon ay kenî, toy meseley ayo estî. Mesela şarî mon de zî geyrenî gege, anketî zî kenî. Yanî xebata baş kenî. Hewa kenî. Yanî baş o. Çi, enternasyonal vunî tik tak. Yanî sey xebata tik tak. Yanî. Belê. Nika tu behs kerd ama reyna ez pers bikerî. bi girêdayî polîtîka dewlet, tewrê burokratan sinî yeno bedilnayîş? Şima çi ferq kerd? Mesela ti behsê hîrê dewrun kerd, inî hîrê dewrun de, yo dewre texmîken 2015 ra ver, yo dewre heta 2015 ra heta nika, yo nika newe newe ho bedilîyeno. Burokrat wexto ku ma şonê, gorê hesasîyet yînî ma xeberî donê. Wexto ku mesela muhatabê ma sekuler bo, ma huqûq ra behs kenî, ma edalet ra behs kenî, ma azadî ra behs kenî, heqê însono ra ma behs kenî, zonê xwu ra enî mesela. Hukmat Tirkîya seba ke îslamîst ê, kadroyê ayo zî inka toy MHP, toy zî AKP ma vacî, îslamîstî ew tirkçî, ekserîyet inaway. Ma zî gora arguman yin xeber dun. Yanî ma vonî wexto ke şima zono, mesela Quranî Kerîm vono ziwanî heme ayetê Allah. Yanî kurmancî zî, zazakî zî, tirkî zî, erebî zî sey pê heme gerek ke hurmet bikî. Ew ma yew milet ey, ma kurdî. Yanî zazayî ma, ma vay 4-5 milyon zêdêr ê, qenaetê mi hîna zêdî, kurmancê ma 10-20 milyon estî Tirkîye de, Bakur Kurdistan zî hanî bindê xwu ra ti zon Tirkîye egemen a. Halîla heqê ma esto. Ay heq zî to, heqo daw zî gerek yê manîyê nê heqî nêbî. Ma îqna kenî, wexto ke diyalog virazîya se înson îqna benî. Ay ke zî ma vacî wazenî, feqet xo teyna veynenî, çew war nêvecîn, çew motîve nêkeno. Şino yew mînak bido. Dara Hênî de yew mekteb, heme öğrenci mesela ders zazakî veynenî. Tabî mudurîyê şarî weyra yo, mileta xwu ra hes keno mîsal. Ew sîyasî zî perwayê çin a, yanî yew mesela ke dewlet ino heq da, a îstîfade keno. Ay ke nêwazenê zî vonî wa welî tercîh biki. Ma zî vonî argumanê ma estî. Ma vonî bo resmî îdeolojî kemalîzmey mecburî kerda. Ew zonê miletê ma gerek ma vicînî. Ina tadaya pîl a. Vonî heq donî ma yanî. Zaf arguman. Yanî eğitimî Tirkîye, perwerde, wexto ke standartê Ewropa ewnînî zaf tapa mendo yanî. Zaf paşta mendo. Halîle ma sadece toy zî manîpule kenî. Yanî ma wexto ke perwerde bi kurdî wazenî, wa gedey ma sadece zazakî bizonî, kurmancî bizonî, ina wa yew çî ma nêvonî. Ma vonî in memleket de resmî yew ziwan esto, tirkî halî hazir. Gerek ma bizonî, seba meslehetê xwu ma gerek bizonî. Ma zonî zî. Zonê xwu zî ma gerek xwu vîrî nêkî, ma bizonî, pey perwerde bî. Ca zazakî, kurmancî, Tirkîye de enî wirdî estî. Soranî ewte çinî yo. Sewna goranî. Ey hîrinî zî ma gerek yew zonê dinya zî bizonî. Yanî zonê ke dinya de hîna ma vunî vilabîyaye yo. Hîrî zonî asgarî. Yanî yew çik do zaf muhîm nîyo. Yanî asgarî şart. Yanî hîrî zonî ra cêr wexto yew înson bizono ay ke, yanî tehsîlî, sey ma, sey şima, sey gedonê ma, yanî miletê ma gerek hîrî zonû ra cêr qebul nîko. Ey çerini bizono, ey poncini bizono, ey şeşini bizono ke hîna baş bişo xizmet biko, bişo aver şeyro. Eno manîpulasyon zî estî. Yanî vunî mesela kurmancî, zazakî ey yeni tapa vista, yanî firset nêdaw sey tirkî. Ma vergî donî, vergî ma pey tirkî xizmet kenî. Zonê ma de xizmet zaf toynî. Yanî verî bin de çinê bi, enka toy don. Diyanet de mesela xutbey tirkî donî, kurmancî û zazakî sewna zonon nêdonî. Îngilîzce, Çînce zî serbest a, feqet kurmancî ya kategorî zazakî zikir nêkerde. Maalesef. Belê, yanî, şima gelek, belê. Şima zaf mekteban zî gêrayî. Yanî potansiyel hem hetê wendoxan a, hem jî hetê mamosteyan a, maliman a potansiyel, yanî sinîna vanî malim çin yo, mehneyê winayin zî estî, no derheq de şima, tecrubeyê şima çi yo? Ay argumanî ma seba ke derso xebetênî ma hazir î, cewab ma, şablonî ma hazir î. Yanî malemê kurmoncî zazakî bibo baş. Wexto çinê bi, ayo ke zazakî zono, kurmoncî zono, yî şînî ders bidî. Yanî branş yey ma vajî tirkî ya, branş yey îngilîzî ya, branş yey tarîx û sewna çî yo, feqet zonê xwu zono. Yî îdareten şînin ders bidî, hetanî kadro virazîyo. Ina ma ay arguman yin, ina hewa ma cewab donî. Ey dîn yanî wa welî tercîh kî ma vonî. Mekteban de, belê, belê, de malim estî ku kurmancî an jî zazakî bizanî, bieşkî ders bidî. Branş înan kurdî nêbo. Ekserîyet yanî ca ku ma şî memleket ma Bakur Kurdistan de zafî heme zonî, yanî wexto ku xwura destpêkê de ino sewîye ku ino donên ders vîcînaye, her kes şîno bido. Yanî saetêk êre keye de bixebetîyo, nêm saet bixebetîyo, nimacî şîno şêro mekteb de ders bido. Çunkî beylu, latînîze û xwura mesela Tirkîye de wexto ku dewrim ke herfî bedelnay verî erebî bî, kurdî ma zî Bedirxan, elfabeye yine heyetî yine şima zonî, yine zî latînîze ke yanî. Kurdê Başûrî û Rojava hetonî ki mesela ma vajî îqtîdarê Esadî bi, îqtîdaro bîn bi, Saddam bi, ay çax erebî bi elfabe. Feqet badî yî zî inkayî, yanî ma şînî vajî Rojava de ay kenî, Bakur Kurdistan de hewna elfabe erebî ya ama elfabe latînî zî zonî yî zî, yanî îngilîzî veynenî, sewna zonî veynenî. Belê. Feqet Bakur de ma de tengasî zaf çin ya. Herfî zî çer ponc hebî herfî karakterî yewno ra ma vajî cuda bî, dûrî bî. Feqet inî tirkon zî emsar qerar girewt, inî dewletê tirkî omey têhet, yî zî inî Q, qaf, ondan sonra V, W, yî zî inî kar anî. Yanî yîn zî inî qerar girewt û aslında ina 100 serre ina tabî kurdon kerdî, yanî. Belê. Pardon, kerdo elfabe xwu an jî misade kenî kî bêrî şixulnayîş? Bi raştî kultur, baqanê ay kulturî rewna wexto ke îlmî kitabon, tarîx kitabî wexto ken seba ke weş telafuz bibo, xwura ayo yew disiplîna şima zonî, yanî verna Q, W falan tip kar ardêne. Çunkî heme kelîma erebî ra orîjînal bi ina elfabey tirkî nêbena. Veyaxut sewna zono ra. Feqet yaygin, ma vûnî wexto ke perwerde mektebon de a elfabe çinî. Feqet inkere pey ku bibo. Sebay kurmancî û zazakî zî înşallah îstîfade ma ku bikit. Elfabe newa, yanî hem îhtîyacên ziwanon, mesela ma vacî Azerîyon, ay bînon, Qirgizî yî zî elfabeyê ke Tirkîye şixulnena kemona veynenî, toy veynenî. Îhtîyacê ma zî nêveynena ena elfabe. Xwura ziwan ma ayrî yo, kategorîzek ma kenî. Ey ma hîndî Ewropa û eyine Oral Altay. Feqet hewna zî muşterek kelîmey zaf î. Tirkî mon de kelîmey kurdî zaf î, farisî zaf î, erebî zaf î. Ziwanê ma de mon zî kelîmey dekewtî, erebî ma. Belê. Veng. Ma. Belê. Vengê mi nîno acaba? Tamam. Belê ma bême çi ser o, şima enî cayano ke gerayê, cayanê ke reyna wazenî vajê kam sinifan de na ders esta û nê cayana ke şima tira gêrenî demografî îtayan sinîna, yanî çiqas kirdî, çiqas kurmancî, tirk zî estî, çinî mintiqa de? Ez texmîn kena yew problemê teknîkî bî. Ma problem înşallah nika çareser kenî. Senî ke mamosta Sidqî Zîlan behs kerd, mintiqayanî Çungiş, Çermik, Erganî, Maden, Pîran, Gel û Mîyaran gêrayê. Nê mintiqayan de Çungiş de zafê înan kirdî, yanî kirdkî qisey kenî. Çêrmîg de hem kurmanc estî hem kird estî. Çungiş de çend dewê tirkan zî estî. Yanî Çêrmîg de û Erganî de zî, yanî çend, yanî dew nêbî tirk estî. Lê Erganî, tabî zafê Erganî kurmanc a, dewê kird tede estî. Çêrmîg kurmanc û kird pîyayî, Pîran hema hema heme kirdî. Nika sinîn o? Baş, baş. Ti fehm kerd persê mi? Ney kekê, kerem ki dubare bik. Mi va nê cayanê ke şima geyrayî, demografîyê îtayan sinîn a, yanî çiqas kird, çiqas kurmanc, an tirkî tede estî, çinî, binatê dewan û navçeyan de çi ferq esto? Belê. Çunguş, yanî sera 20 Türkmenî, sera ay bînî Zazay may, Kurdî may Zazay. Çermik Kurmoncî Zazay, Türkmenî zî estî. Kurmonc û Zazay ma vaj sey pê, Türkmenî zî sera 10 falan, yanî aya wa estî. Gêl di Kurmonc û Zazay ma pîyay, Erxenî keza Türkmen zî est, toy estî, Kurmonc û Zazay estî. Pîron Zazay estî, Kurmonc zî toy, Zazay ekserîyet ê. Hêne ekserîyet Zazay, toy nîyêne Kurmoncî. Maden exleb yine ayoy, Zazay, qahîr ekserîyet, toy kemî çind dewî Kurmoncî estî, toy aîley zî vonî ma Tirkî. Xulaman heme Zazay, Mêran heme Zazay, Pali aycay. Dewê ma zî mesela Nêrib merkezî yew dewa, heme Zazay, Cewzi keza. Inêk ma vonî hetê mezhebî ra zî, yanî Dersîm ay cay, biray ma Elewî estî, incay Şafî, Henefî ma vacî. Peki mesela Şafî û Henefîye de, yanî tu çigo bala tu anto esto? Belê, belê, mi nuşti. Belê. Henefî lez asîmîle ben sey Şafîyon. Şafî û Henefî. Asîmîlasyon de Şafî yew barîyer o vonî. Yanî seba ke Henefî der û dorê Firatî, mesela ma vajî Adiyeman, Soreke mesela Henefî, yanî Kurdê ma ey Soreke Henefî maalesef. Yanî Zazay ma daha ziyade, yew mesela, yew xebate esta akademîk, Cevat Yıldız Bey şarê Çermik o, yey ina ser xebetîya. Vono wexto Yavuz Sultan Selîmî Kurdon û yine peyman viraşt, Kurmoncon wirdî terefon rê zî serbest bi. Xwu rê perwerde şenî bi zonê xwu bikî. Kurmoncon daha ziyade ca Kurmoncî vûnî medrese yeni mîr verîna zî beg yeni bî, yeni medresey xwu ay kerdî. Mesela Şêx Ehmedê Xanî şima zonî, muderris bence. Kitabî nuştî medresey fealî bî, yeni Kurmoncî Erebî tedrîsat dîni. Tirkî nêdîni. Feqet Zazay ma vonê zonê xwu ney, Osmanî, zon, badî zonê Osmanî din serrûn peyenon de pey ay hewa perwerde bî. Ew bin di tesîrî de ma vacî Tirkon de mendî, resmî ma vacî dewlete de, weyra de asîmîle bî, muftî hîn kum mezheb bidaw, ay gore emel kerd û yî zî bî Henefî yanî. Verî yî zî Şafî bî veyaxut Elewî bî. Daha doğrusu Wefaîye, yanî Ebul Wefa el Kurdî, a xeta yey verî Kurdistan de zaf quwetlî bî. Şima zonê 1240 de yew herb de yew Selçuqî herb kenî, Baba Îshaq, Selçuqî qezenc kenî, weyra de Wefaîye tapa şono aslında. Nê ke, yanî, eleqe yine, yanî, demografî zî, zon zî, terîqat zî, dîn zî zaf bedelnayîş virazîya. Feqet dawî dawî Naqşî ekserîyetey, Şafî ekserîyetey Kurdon de ma mondo. Belê. Yanî ma het de zî Şafî hêna zaf ê, gorê cigêrayîşê mi Çermîk û Zazayî ma vaj Kirdî Çermîk, belkî Çungiş û Sörek Henefî. Wina nîyo? Ê, Henefî, tesîrê ay de, ê. Ger tede. Belê, belê. Yanî, belê. Mesela Çermik zî yew, ma vacî özerk bîya. Gêl zî özerk bîyo, Pali zî özerk bîyo. Yanî wextê îşte ma vacî peymanê Îdrîsî Bitlîsî û îşte Yavuz Sultanî falan, ay özerk bî, feqet yine ay çax tercîh nêkerdî, xeyret bikerdî se bîni. Yanî çew tira nêvat qey şima Şafî benî, Henefî benî veyaxud şima perwerde çima Zazakî, Kurmancî serbest bi ay çax, ha. Ay çax kumî derî ayo bî, vatî ma serdest bî dewleta. Yanî Osmanî ay hewa yew aye bi. Nê serron peyenon de hînî het bi tirkayetî ra ay halînê xwu viraşt. Yanî Sultan Mehmûdê diyine tira pey inî mesele vecay. Verî Kurdî hem hêzêni bi hem zî serdestî bî. Belê. Yanî tabî otonomîya înan bî, yanî dewlet ke bî merkezî, selahîyatê Kurdan, desthilatdarîyê Kurdan vera vera kêm bî, peynî de zî darîyay we, tabî ena tarî yo mesele ya. Yanî hewa ku Ehmed Xanî şikayet keno, nê la, ay şikayet hey ca de o. Eger xeyret bikî şima, vûn zonê şima zî aver şono ki. Kulturê şima zî aver şono. Şima şînî bibî dewleti zî. Yanî binê qusûrê xwu zî ma veynî. Ay semede vono, ha. Yanî inê begê ma, medresey ma xeyret kerdo, war vecay, perwerde Kurdî bîyo. Mesela Cizîrî de esto, Diyarbekir de. Ma mond zî esto. Mesela Hêni de perwerde bî, perwerde Şafî bî mesela, a xet ser o kerdî. Nexş. Caw ki Şêx Seîd Efendî yê mesela, ma vacî se heb vûnî medresa girêdayê Şêx Seîd Efendî, yanî yenî îdare kerdêne, Nexşî bî. Ay medresan yin de Şafî bî, tedrîsat zî Kurdî ay vinî. Kurdî ki, şima zonî kitabî estî, ay estî. Yanî Erebî dayne, Kurdî zî ay kitabî wendêne. Tu medrese de mendî herhalde, têna baş zanî. Mewlid-i Şerîf esto mesela, seba zonî, ma vacî, kitabî estî, sey Mem û Zînî ay toy medreson de mesela, şima zonî, Cîgerxwîn mesela, ustadêk, şaîrêk pîl o, alimêk pîl o. Yanî ay fikrîyatê ay eserî tab weyra de şinasnay yanî. Belê. Belê. Belê, rewşa sosyal û kulturî sinîna gorê ku tu mesela taqîb kerd, tu, mesela çi bedilîyayîş bîyo, sinî bedilîyaya? Ya seba ke in tarîxo nizdî ma zonî, ay tarîxo bîn zî ma biney zonî, îstîfade ken coğrafya zî. Mesela ma wexto ke şî Maden, ma gencon ra çî vonî, ma vonî Nurettin Zaza şima şinasnenî, nêşinasnenî, ma vonî şarî ewtay bîyo. Seba ke leqab estî û Nurettin Zaza, Nazif birayê bî zî ay çax 25 ra bad şî bindê xetî yo, hema şinik bîyo. Nafiz doktor, Doktor Nazif. Ma wext behs kenî yew dîqet vejî. Mesela ma şonî wexto mêron, xulaman ay cêr Şêx Selahaddîn Efendî ma behs kenî, îrşadî ey ma vûnî muridê estî çinî. Wexto ay bî keyfweş binî, evon ma zî ra hes kenî, ma behs beyatnameyê kenî. Yanî ma tarîx nizdî zon. Ma mesela Nêrib de, Mala Muhemmed Nêribî dîwanê ey Zazakî esto, xwu ra zonê dewicî. Ma derî behs kenî. Ma şino Têrkoney ay ca bî Şêx Muhemmed Ensarî deh bî eserê estî ra raşt maluma dînîye. Mesela hetê Palî ra Elî Hûnî, şima zonî Mela Elî Hûnî dîwanê ey estî, kitabîn estî. Sewna Pasûr de mesela Mela Elî Sezer yo zî Rîsale Nûr telebesî yo, dîwanê ey zî esto. Sewna zî îşte hata ma şî Soreke ma behsê Muftî Babij kenî, ma vonî bab ina dew kura mêrdimî ey estî çinî. Ge yew von ma eqrebayê ma falan. In hewa yew germayî virazîna, yew nuzdayî virazîna. Yanî ma ino îş, ma hetê psîkolojî de motîvasyona ma weş xebetîyay. Ma cayê ke de mutlaqa yew dîqetên kaş kenî, ha. Belê hetê qalkerdiş ra, ma vaj hetê kultur ra. Binatê dewan û navçeyan de zaf ferq esto? Yew yew dew ma keyfweş benî. Mesela ma umîdwar, ma wî gedey xo mond de hema Zazakî xeber din, Kurmancî zaf muhîm o. Nêrib de ma ay dî mesela Mêran de, ay can de. Yew yew ca de zî mesela ma vajî asîmîle hîna zêdî bî, ay gedan zî. Eger ke bigeyrî se, averey virazêna. Yanî îmamî mesela wexto ku ma ay kenî, melemon de ma xeber donî, esnafon de ma xeber donî, ma şon sazî, STK estî, sendîkay inek, eleqe ay kenî, perwerdey ey melemo estî, çend hebî. Yanî ay hesasîyet înson înson ra ave yeno. Înson înson ra tapazî şono. Ma lîteraturê dînî de nê rê vonê yew îrşad. Hem kê xwu îrşad kenî, mesela kê nefsê xwu rê verî vonê, badî kê mileta xwu rê vonê. Yanî ma şînî vacî, tu dî vonê forum. Ma mesela şî meydan ma qehwe de roniştî, genc zaf omey. Ma yew di cay seba kurmancî zî şî. Mesela ma şî Heqarî emsar, hîrê tenî. Ma saet 8 ra hetonî êrey 6 ma şî mudurê perwerdeyî were bajar û tizul pîl. Ma şî muze, ma şî sendîqay melemo, ma şî çarşî zî gencî omey ma sohbet ke bi saetan. Yanî ma behsê înî mesela çi hinî persaynî behs ma sebebê zîyaret va. Ferqîn ma çind cay şî. Weyra zî muhîm û ferqîn. Şima zonî paytextê Merwanîyon bi. Mi derî behsê Bazbîn dostluk ke, îşte qerargahê yey behsê ma hete derey Bazî û henû Nêrib de, bindê Koy Sipîn ay cay ra. Îşte Merwan zonî lacê uwa yey û badê yo şehîd beno derî. Yanî mesela ma şê Dara Hênî ma vacî, ez anket ken, ez genc ra persen, ez von 25 de çi hadîse ewta bîyo, toy zonî, toy nêzonî. Ez von paytextê kumî bîyo, kuma dewlete bîyo. Şima zon di-hîrê aşmî yew dewlete ma bî weyra. Paytext bi Dara Hênî. Yanî seba ke vinî nêbo, yanî ma mesela belediye şun sewne gencon de mutleqa yew munaqeşe vecîno. Mesela mi temas ke yewî, ay temasê di tenon kenî, ay temasê hîrê tenon kenî. Ma şînî vac wext ma geyrenî, gore heftey ke ay sohbetî benî, qehwon de, esnafon de, yanî ca esto aşmê ke behsê nê sohbeton beno. Belê. Pekî nê foruman de problem nibeno hetê dewlet ra? Seba ke ma ay formulasyon zî ma zonê, mesela ez parêzer o, awqat o, ma hetê profesor ma reyra estî, ma hetê qidemlî mamostey estî, emeklî, ma mon de ma vonê tacirî estî, yanî iş adamı ay tirkî vonê, ma mon de akredîte însonî zî estî. Yanî ay ke hetê dewlet ra ma vacî burokrat bîyo. Ma wexto ke şonî ma însonî ma zî, yanî îlim rî ma vacî paye rî, yanî yew hurmetên esto. Ay zafî zî ma şinasnenî memleketê ma. Yî zî toy, yanî yaştî ma şinî kî rê, toy ewladê ma hesebînî, toy biray ma hesebînî, way ma hesebînî. Yanî ma şinasnenî, hurmet kenî, yew tengone nêvecîn. Ma marjînal zî nêxebetîn. Ma qaymaqom bo, walî bo, belediye başkanî ma hemî muhatap bîn. Hetê dewlet ra problem, yanî veceno, nêveceno? Nişkî vecî. Çunkî problem vecî ma karlî vecenî. Yanî ez niwazenî, tabî. Ez niwazenî şima afîşe bikerî belkî. Ya ena waz, yanî hesabî seçimî zî esto, sewna hesabî zî estî. Bi girsey wexto ay bikî, ma zî destê ma qelem esta, ma şînî xwu îfade bikî, ma zî ay kenî, yê cesaret nêkenî, eger est, yanî nîyetîn est, cesaret nêkenî na mesela. Belê. Toy hadîsey bî, feqet tapaj, mesela wexto Süleyman Soylu bakan bi, yanî wezîrê hundurî bi, şima zonî Pasûr de yew mala tada pey kerd, xutbe wexto ku wend bi. Mesela, a mesela ma not kenî, ma xwu vîrî nêkenî, ma yew der, yanî Kurdî zî gerek toy, wexto ma dewlet muhatap benî, ma von toy, ma zaf çîyon vonî. Ma çik xwu vîrî nêkenî. Yanî ne ma, şima behs ke Dersim xwu vîr ken, ne Qoçgirî xwu vîr ken, ne 25 Pêçar xwu vîr ken, ne Semedê Zîlan xwu vîr kenî. Ma ne zî saron newa ma veşnay. Ma gerek xwu ra ena ri bi ri vonî ya yüzleşme. Gerek ay bikî. Mesela CHP wextê Kılıçdaroğlu helalleşme behs ke. Va CHP ma tada milet kerda, va ma yewnur helal bikî. Ina mewcud reîsî cumhur zî qebul ke. Mesela Dersim telafuz ke, qebul ke, uzrê xwu waşt bi fek bu va. Yanî ma heqlî, wexto ti heqlî bî, ti quwetlî zî. Yanî ma quwetê xwu heqe bi. Zonê ma yeni qedexe, kulturê ma yeni ay ke. Ma bindest kerdî. Ma hema zî azad nê. Gerek ma mektebê xwu bake. Mesela Lozan de şima zonê hîrê eqalîyetî heq da bide. Ay Yahudî, Armenî ew Rum. Ê ma keyfweş benî, wa bidî. Ey ma qey nêda? Vûnî şima eqelîyet nî, şima zaf î. Ê ma zaf î, gere heqê ma hîna zaf bîn. Tabi uca de yo kayo zaf, uca de yo kayo zaf çî baş esto tabi. Ti zanî yanî zafê polîtîkwan û roştviranê tirkan zî vanî, kurd zî vanî. Yanî ma eqalîyet nî, ma zaf ê, ma eqalîyetê xo rê ma qebul nikenî, halbukî ti o wext heme heqanê xo ra vazgeç benî, yanî heme dest fek heme heqanê xo ra vazgeç benî. Eke eleqey sîyasetî kenî, gerek argumanê yînî bizonî, gerek bizonî vonî se, yanî heme hewa ra, hewa ku to va, ma eqalîyet qebul bikî, ma karlî, karê ma tede zaf o. Argumanê dewlet vun şima eqalîyet nî. Ma eqalîyet nî, gerek yin zafêr heqê ma bibîn. Ma gerek muftî xo tayîn biker, dîyanetê ma, ey ma gerek mektebê xo ma tayîn bikerdê, ma perwerde bi kurdî bikerdê. Yanî vun seba ke şima eqalîyet nî, heqê şima çi? Halbukî ke çend zaf bi, heqê kere hîna zaf bo. Tabii. Raşt a, ma memleket xo de. Belê. Ma helbet ma eqalîyet nî, ma erdê xo ser, erdê xo ser cînî. Metropolê Tirkîye de, yanî cak teberê Bakurê Kurdistan de ma eqalîyetî. Feqet Kurdistan de, Bakur de ma eqalîyet nî, feqet ma azad nî. A mesela, yanî Nuh vûnî, peyxember nêvûnî. Yanî raşt a, ma eqalîyet nî. Ina qal, tabi eqalîyet erebî ya texmîn ken. Tirkî vûn azınlık. Vûn azınlık. Tirkî vûn azınlık, Ewropayî vûn Minderheiten, Almanî vûn. Az vaj kêmnetew. Ama ez ina qal ra qet hes niken, mi çend reyno bername de va. Yanî kes eqalîyet, kes azınlık, kes kêmnetew nîyo. Birêz Mesut Barzanî yo qala zaf weş ard no lîteratur ri. Heta yo kombîyayîş de vatibi, ez ewra pê niwazena ma qalê eqalîyat kêmnetew bişuxulnê. Pêkhate vat. Yanî pêkhate yo qala zaf zaf weş a. Ma gereka pêkhate zazakî çi ya ez nizana, ma ci rê yo çi vînê. Ama yanî qala tor weş pêkhate ya. Yanî ma heme sey cî yê. Ma ço, ma vaj çoğunluk û ço azınlık nîyo. Yanî ço zaf û ço kêm nîyo. Yanî ti 10 ten biz, 20 ten biz, 100 ten biz, heq tu heq. Yanî gereka Belê, belê. Raşt e. Ez çi mereq kena, yanî nika tabî ez 40 serr o hema hema welat ra vêcaya. Yanî dewê xo ra 50 serr ra zêdêr o ez vêcaya, ama alaqayê mi esta tabî. Her wext ez şin yen. Û mi zaf hetê aborî ya zaf yo bedilîyayîşo gird bîyo. Yanî nika şarê ma, yanî hetê aborî ya çi hal do, çi rewş do, sinî îdareyê xo keno, bi çîya meşxul o? Ya seba ke dewî veng kerdê sare neway de, tu însan ma verî xo rencberê kerdêne, dewar miqat kerdî, caw ku ko bi, caw bîn zî miqat kerdî. Ew şima zonê, zîraet zî eleqe kerdêne. Yanî însanê ma veyşon nêbî, însanê ma baş bi. Gedeyên zî hêdî hêdî wendî şînî mektebon. Feqet wexto ku yew ray de, yew di serron mond de dewe yin veşnay, mal mulkên dest ra girewti, hewna omey sifir. Yanî nêkî yew sewîye ra ka avîya şey, veya xud îtîfaq bikerdê aîle ka xwu ra ona kerdî zî, yanî sifir ra zafin bi mîlyonon başleke. Şî metropolê Tirkîye bê sîgorta, bi ücret û ayo toy xebetnay. Yanî inî muhacirî ki Sûrîye ra omey, inî serron peyenon çi hewa yin tengone dî, însanonê ma zî eynên hewa. Heta vonî îhtîyacay Tirkîye bî, yew ino demografî bi zonayîş ona ke. Çünkü Marmara de sewna caw pîlî Îstanbul de, yanî toy sektorî estê, xizmetî, tekstîlî sewna derî, rencberî lazim î, xebatkarî lazim î, îşçî lazim bî. Bi ay pey bi kurdon temîn kerdî. Wexto ki ino meseley Sûrîye vecîya, yanî muhacirîn feqîrî pey bi yine goçberon, yanî pey bi yine hinî Tirkîye, keda yine avêr şî. Yanî ina wa yew sîyasetê dewlet zî esto. Feqet mesela ma vajî projeyê XAP, seba ke barajî viraştî gerek aw bidaynê miletê hêgayê xo, hêgayê arazî Diyarbekir, arazî Batmanê, Bismilê, heta Qiziltepe încay ka bibî awî. Yanî zafê yîne bi îmkonê xo hema binde erdî ra bi sontaj aw kaş kenî. Zaf toy, yanî sera 25, 26 bî awî, ay bînî xap ina 20 serra dewlet vindarnaya. Ay zî vonê yew qerar sîyasî û bi zonayîş. Seba ke eger aw bidî, arazî ma zî bibo awî, nufusî ma zeydîno, nêşon tebe, hînî goçber nêbenî. Manzarayêk şima dî îşte Ruha ra, Diyarbekir ra şonî Karadeniz ay cayan tada pey kenî, nêbeno. Tebera ka îşçî bî, xebatkarî bî, ew ka zengînî bî. Nufusî ma anka 10 mîlyon, ka bû 20 mîlyon. Dewlet ine zî projeyê asîmîlasyonî rî tehlîke veynena. Vonî wa asîmîlasyon tamam bo, ya zî bibi sera 80 falan ke ma hînî zona ke aîdîyetê yîne, nasnameyê yîne hînî ver bi çinîyayîş beno, ay çax start donî vonî ko virazî. Yanî yew inawa sîyasetê yîne ay zî esto. Feqet însonê ma bi îmkonê xo zî gerek toy çîyon bikênî. Yanî mesela enerjî de gerek ozerk bî. Şima zonî bi roj ra hînî enerjî girîno pey panelon falan. Ine teknolojî aver şêro rind beno. Ma, çünkü afetî virazînî, deprem virazînî, herbî virazînî. Wexto ke ti girêdayî canê ti ozerk nîbî se, jiyan, heyatê yîne însonê ma sabite be. Mesela yew telefon gere ti bê şebeke bişî, ulusal şebeke nîbis ti bişî şarj bikî. Ez hînî mesela alternatîf estî. Ey vay esto, enerjî weyre ra gînî elektrîk. Ey rojî esto. Sewna zî alternatîf estî. Ino teknolojî qismen ome Kurdistan, feqet gere hînî aver şêr. Mesela yew dewic mehtacê şebekeyê dewlet nîbû, yanî veyaxut în şîrketonê ke merkezî nîbû. Yo enerjî xo bişîyo elektrîk bi sewna tarz peyda biko. Pekî çi, yanî xebatî winayin estî qet, yanî tu projeyê winayin estî? Belê, belê. Belê est, feqet însonê ma gere ecele bikê hîna rind ben. Yanî ay teknolojî dinya de zaf çî est. Mesela LED lambay estî, roj ra gênî şew ti ay kenî. Ti gênî ti depo bikî ti ay elektrîkî key xo de ay bikî. Yanî mîsal elektrîk ma vacî ulusal şebeke şi, telefona xo ti gere bî şarj bikî. Yanî aparat estî, cîhaz estî. Heme hewa ra mesela away varonî ma gere bişî depo bikî. Mesela sero îstîqrarê varon zaf nêmendo. Gege zaf vareno, est nêvareno. Ma bişî mesela away varon depo bikî se, ey mesela ay ki çatî ra yena, ay ki sewna dereyan de şona, ma bişî depo bikî se, aya aw ke pey îstîfade kenî. Hem kî rî, hem dawar rî, hem zî sewna ziraatî rî. Baxçe zî dahil. Belê, mesela tu behsê GAP kerd, seranî 80 de ez çi de bîya, Çungiş de bîya, barajê Karakaya de xebitîyayne. Sê muhendis. A wext projeyê GAP wina amêne naskerden, wina amacê yî ê îna amêne îlankerden ke seke tu va, yanî aw bidîyo mintiqa, bi kanal bêrî akerden, bi îşte ê kanalan aw bidîyo, heme ziraatî mintiqa awin bo, ama ti vanî no proje vinderto yanî. Na 20 serr vindarno. Ew konseptê dinya zî hîna na 20 serr gerek kanal hînî açiq nêbî, gerek serê înan gerek pey vana zî pey bi ay hewa keye bajar çi hewa aw vila şebeke vila kenî, bi nehîye de ay hewa ya zî ma vonî tuyî vonî damlama bi dalpik, dalpey biwî, ya zî vonî yağmurlama, yanî heway şemsiye, ay hewa aw dî, aw zeh nêkî, sera 26 inka arazî aw daya, ay zî ekserîyetê dew Urfa, Urfa zî ekserîyetê dew Heran. Heran zî biray ma Erebî weyray. Yanî ona yew dewlet polîtîkaya zî maalesef esta yanî. Uca de zî hanc ciya kenî, yanî hanc ti Kurdan hanc ciya kenî. Kurdan rê rayna muamelo ciya kenî. Apartheid uca de zî esta yanî. Belê. Belê, belê. Barajon de aw zaf a, yanî Atatürk Barajı, Karakaya, Keban, Kral Kızı, inî ke ez middî ez on. Aw zaf a, aw bidî deşta Diyarbek tip bena awî, deşta Diyarbek awî bise, yanî hasil nêbena. Yanî GAP zî ona, DAP zî aynî ke. Hîrê çar heb projeyî estê, KAP esto. Mesela DAP ey Doğu Anadolu vonê, îşte KAP Konya Ovası falan. Yew zî xebata ona cidî çin a maalesef. Maalesef. Belê, ma gereka sere de bivatene, kam sinifan de dersê weşînayetîye esta? Mektebê monên, tirkî vonê ortaokul. Yanî. Yanî panc, şeş, hewt, heşt. Panc, şeş, hewt, heşt. Belê. Hewt, belê. Meqsed. Belê, ma hêdî hêdî amê peynî bernameyî. Eger tuway ko wazenî zêde bikerî, kerem ke, çîgo ma xo vîra kerd, ma niva, kerem ke. Ma enay vacî. Mi waşta cewna çî persî, yanî ti hendî gêrênî, mesela asîmîlasyon de rolê televîzyon çi yo, ti çi eşkenî çi vajî no dere? Yanî muhîm o, tabî, wexto ke mesela televîzyon goştarenî, tembeley kenî, yanî ya gere şey eyar kî mesela, Zarok TV esta, sewna alternatîf estî, paket programî estî, YouTube kanalî estî, hazir arşîv falan. Şînî aynî bigoştarî, tembeley kenî, hazir TRT ay kenî, sewna, çin hebî tu özel estî, dewlet estî. Gedey zî lez aye gînî, tirkî avê şona. Halbukî gede hetonî bi 10 serrî gerek ke maruzê zazakî, kurmancî bo ke weş bonder bo. Yanî alternatîf zî esto, yanî Zarok TV baş yew xebat kena û sewna zî xebatî estî, sewna zî YouTube kanalî estî, sewna proje estî. Yanî biwazse şînî abî. Mesela kitabî klasîkî şînî kurmancî, zazakî goşdarî bikî. Klasîkî zî ben. Dînî zî estî, mesela mewlidî estî, çi estî. Yanî her gu profîl şîno îhtîyacê xo înternet ra veyno yanî. Dîndar beno, sekuler beno, muzîk esto mesela. Nêna, yanî alternatîf zaf ê. Belê, tu behsê, yanî qijan kerd, tecrubê xo ra, çîko ez zana, yanî çîko mi zaf dejneno, mi çend rey vato. Yanî dewê ma Kurd de, heta ku ez zana, yanî qet kesî qe nêbo qijanê xo de, domananê xo de kirdkî, yanî tirkî qise nêkerdinî. Û domanan binatê xo de tirkî qise nêkerdinî. Yanî muheqeq kirdkî qise kerdinî. Nê serranê peynan çi heyf ke ez vînena ke hem dadî babî domananê xo de kirdkî, tirkî qise kenî, hem qij binatê xo de tirkî qise kenî û hem zî televîzyon, rolê televîzyonê tirkan zaf, zaf, yanî bîyo gird, zaf cinî tirkî qise kenî û ew dîzîyanê, ew fîlmanê tirkan zaf temaşe kenî çi heyf. Ma behsê mesela zî kenî, mesela ma vonî wexto gedey şima, şima tirkî zî vaj, şima cewab yenî zazakî vacî, kurmancî vacînî. Wexto in hewa dewam ke, dewam ke, gede zî hîdî hîdî bonder ben. Mîsala bide, şunu berî bê, ge ge geday mi wexto va baba hoş gelmişsin, ha hesî xo nêkeno. Ha, ca di jeton kueno vono, ti xeyr omey. Wexto va ti xeyr omey, ha von ti xeyrî mond bekeyne. Yanî pratîk. Wexto mesaj ma erşenî, ma bi zazakî bierşew, kurmancî bierşew. Nêla? Yanî pratîk çi esto? Ma heta ma tirkî zî vaj, ma cewabê zazakî kurmancî. Çunkî ma yewno şinasnenî. Zono. Wexto in hewa bi averê virazene. Hewce nîno ma munaqeşe bi gedon de xo çî. Sadece ma cewabê yene wexto ku ma zazakî da, kurmancî da, nêvî nêvî bonder benî. Xo vîr nêken, yî zî hêdî hêdî ku cewabê ma kurmancî zazakî bidî. Sabir lazim, munaqeşe tim vur mekin. Sabir û îstîkrar. Yanî hetê perwerdeya îstîkrar zaf muhîm o. Ti gereka bi kam ziwan, yanî qijî xo de qise kenî, ti her tim bi ew ziwan qise bikerî. Yanî ge ay, ge ay bîn nê yanî. O zaf muhîm o. Belê, zaf zaf spas kena. Ma zaf çî, yanî bonder bî, ma musayî şima ra, şima von bonder, ma von musayî. Musayî ez, rayna ti her wext ku hewcetîyê ma bî, ti amade yî. Û no rid ra zî ma zaf zaf spas kenî. Û qanaka peyên va, belê. Belê, temaşekerdeyê erciyayê ma reyna amê peynî. Belê, kerem ke. Tu ay vanî, kerem ke. Ne, emanetê xo Homay bi, tamam. Şima ser. Temaşekerdeyê erciyayê ma reyna amê peynî bernameyê Panorama. Ez şima hemîyan rê spas kena, heme embazanê ke bi komenteran paşt da ma ci rê spas kena, embazanê teknîk rê, taybet Newroz rê spas kena û kek Sidqî Zîlan rê reyna spas kena. Bimanê weşîye de heta bername o bîn. Şewê şima weş bo.